Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, apresia servisu PNTL durante kampaña eleisaun primeira no segunda volta. Superintendente Xefe Henrique da Costa hateten ida-ne'e ba jornalista sira hafoin enkontru ho komandante munisípiu no estrutura Eskuadra Cristo Rei, Becora, Dili, tersa-feira, loron 10 fulan Maiu tinan 2022. Kona-ba vizaun munisípiu Dili ba períodu 2021 to'o 2026, Komandante Polísia Munisípiu Dili esplika. Ohin ita hala'o enkontru komandante munisípiu ho estrutura eskuadra nian, ho mós OPS sira. Primeiru, ita fó apresiasaun ba iha membru sira hotu, tanba esforsu tomak ne'ebé maka membru ida halo, ita bele fornese seguransa ne'ebé maka di'ak iha períodu kampaña, ho mós eleisaun nian. Hanesan komandante, hanesan superiór, ita hakarak mai apresia, i hato'o mós mensajen husi Sua Exelénsia Komandante Jerál nian, kona-ba louva, no mós apresia ba iha esforsu tomak ne'ebé maka sira fó. Segundu, ita mós mai halo esplikasaun ba sira kona-ba vizaun PNTL Munisípiu Dili 2021, 2026 nian, ne'ebé mak iha prioridade lima iha ne'ebá, ita esplika ba ita-nia membru sira, para atu nune'e sira hotu hatene, i mós bele implementa iha servisu. Komandante PNTL Munisípiu Dili husu ba membru sira kontinua respeita malu, hatudu unidade iha instituisaun PNTL. Reportajen Ada Zavera, Televizaun Timor Post.